Gorom ke gorom na. Acha, jo. View la mepik, la mepik don atum, netum kedo adim ba. Arni nangchonpo dokdok lo. Non abang ke netum bike parking adim an chelang dam lang pulo kove chepang thangpo. Si ke bilo mati dei. Hala abang ke cycle pen kevang atum lo bang ko. Alo ne nangvek dat atum lo, atum ke cycle adim lo. Anta riso jang dei, sarbura vivik la. Pujo. Saro. Thangthe bo gari ke. Da, da ma. Thangthe, tong gari. Memang ke, netum dokan lang dam lang. Mane, non, ko-an apor lo, itum bari ke? 7 lam dei. Barta pho hoi nangpo. Pu chetanda jidam phroi nang ke. Hey, atumi ke Nepali ba? Nangketit. Bodo pen Nepali ha. Oh. Itum mane Bodo pen Nepali ingkok dei. Tame tribal amonit le. Tribal bo ba nangchingdetlo setame, ne han ma Nepali si nangtinkoklo. Lapu jorpo han abang ke Bodo si tinkoklo. Jo. View. Oh, Karbi Anglong te. Kalanglo picnic spot pu lahai ke. Langmepik don atum. Jo. Ador jum hek pen longpo dak. Room abang ke. Jo, don atum langlo. Oh. Chalo. Theso chau ti guys. चुप हो जाओ। Theso chau dati. Kecho ke nang. Terus kedok or lo, iya, dari India. Salah. Sukun. Non abang ke netum sajun po la. Tope sa mari po sajun man po ke netum bar phet po. Terus next abang netum direct Tawang le lang phen nang dei. Nang langdunbom ne. 250 la sar abai dang. Puncture detlo, gujar sek dolo si hek jok lang po. Yes. Bas. Yo la, set back tha. MS Pima. Dirang along ke dak melo, khuli dam muchot ke 9 AM ke. Bad baki an ke 10 o'clock, ba 9 o'clock la-an si khuli pulo, sitame dak abang ke 8 along bon khuli.